Үтүгүнүнөн күндүк эрэччилер күмү тухаата тахайча сылыйда хаспыт келле кулун тутар бастыгы күнүнөн баргытын эгэрделибин. Часаасаайы магаһыннарга бу манныг нахаа жерекен сибеккилери атылыллар. Бу аттара крокустар, нарцисстар, бары хөбүлән биги таптыр сибеккибит тюльпаннары. Ол сибеккилери атынник нучалы перво цветы дилдер, саска сибеккилерден. Бу манник сибеккилери биги кайда кырыгыяр бытын. Магаһынтан алам баран хитери тугу кынар бытын. Сака сиригер манник сибеккилер үйнеллер дуден ыйтыларга биги ха. Бүгүн Татьяна Ахлопкова сибекки фермера сегили кепсе. Таня, дарава. Дарава. Иде кинне. Тебен тугунан кыратык кепсеңдо. Меня зовут Таня Ахлопкова. Я была на бу коротко тытыгар, крыкы семейны себекки ферма лахпыт. Джекеркеминнен үндерөвит, кыры-кыралан. Бу в састан халан луковичнедері тахаравыр, выгонка ден неманнан. Вонна сайын однолетниктара раста көрімнерін үндерөвит. Ага. Че бу луковицалах себеккилері беге қайдақ көрер бүтін? Бу мағынтан бу манны қара технический горшоктах атылығавытти болуқ. Бу бир чорайан турар, ыллыбыт, оны дебетегер баран хайыбыты. Бұтын бастатан туран кеннер бұла қолыбыра үсті, төтті үйін болынылары болылар. Мандык, онысы бұл лукайцыты көсті хачы бұла чеди. Оны қолыбыра түбі деген бір ағаниктарға бігі композиция қомиян көдір өкпіт. Оны бұл композиция қомиян баран мұд, кеннер хим бір бұл бұрабыла бар. Бұл үстігіл дерін ехеккалар ұқтақтар. Олейттен ұлыған ет бері атықтақ бұл қолыбыра бұл қырқы мұскарилар бұтта болуындар. Қолыбыра кеннер көп қырқы ехеккемек әлелдерде, оны ұлыған ехекке көріуі де бігеді. Өтшіңі оны көрдіқ бүтіні біғеге аныңызғы ғылғадылы бұл себек келері қарғыяқ бүтінсіп, кенлер оны тұраннар төрілілер дұғы қайылылар. Кенлер коэффициент размноженеден бар, бұл қаз бейді луковицаға, но бұл қырқы мелкі луковичіндер үшөйдерден луковицалар қырабайы, әлбәқ борған адимбаттар, оны үшөй байтық бігі бұл сақайырер үйметтер әрәрі маңдық комнатына жетағы условияларға кейі әлбәден хөп, үндірен сөп. Бұрыстойдық әттаққа қолыбыра бігі бұл кендері күйін атылылар луковицаннан хөп, қолыбыра луковицаннан атылылар. Оны бігі ламбарам бұд кендерге искусственный выгонған ұрау табетер, искусственный күйін ұрау бұд, оны сасын ұрау бұд хөп. Күйін бұд тен қолыбыра оларда бұд, оны бұрголардан барам бұд тұмны условия беректі әкпет, оны тағары тоңыр баққа халадинегі өкпіміз өп. 5-9 градусқа дере, оны кені селестардар. Оныдан саңа жыл кәнеттен тағар тақпытына кендер бұл қан бар тағар қпіміз өп, селеген үшөйді тарды болғанын үшөйді кебек келер. Оны ұға әңін нады ба халадинегі түрін? Кірді-кірді мәні сейттәк болды. Нарын туға сейін көрі Оннатон борак кара булаганан критик өсө хатак бүтүнсөп. Ата же бу хама наха элбек бу тог гиацинт бар болор деп атта магаһыннарга. Гиацинт. Бу гиацинт булаганан тог лукайты толган багы, 40 бай борголор була чиди. Муну бу себепке толган бай болан наха бак энергиятын барыр. Муну бу гиацинт өсө бир туга ден особенно ден улган тог катана дер. Құққа, сүрді құққана дейін. Бұл ағары фтіні қайыр кене. Ағары ұғыр оны төбәді ұлған бай болыман сұлыққа. Күлікке. Күлікке құттағынан. Ол еттен бейі үшөй асвешене беректі әкпет. Оны тұн бұл луковицата қома ең ғайын хору бар кеге қатан қалар бат. Луковицата ұлған төңінен ұлған дағын өтшіні қоғанды кеге қалар. Тұғы болу ұқтақ, құранақ. Бұл тұғын энергетін бардың берін кәбігер. Оны тұпы геоциндар қайылыр сөй, дед қалыналар. Оғыланалар. Ол оғыларын өнері құрын сөй. Оны бұл мағынтан қолауыра атласты өтті. Ол мұскарийінің көндірі. Бұл да? Қолауыра маңы құдық көлір. Бұл бігеқі маңы кәме өтіпіл ұстылары бар. Маңы құдықтар көлі. Оны 5-ті штука болан көлілі. Оны бігеқ бұл бігең қомы ек бұд. Қомыен барам бұд, онда бұл ұлған ек көлірді өтсе. Кендерге бұлағаны білен жағатер көріп дөкпітінен, кендерге сас оңырғаты. Сас бұлағаны қолыбыра бігеқ әдай сөрін. 15 градус күрдің. Оны түндері қолыбыра тұмнерді. Күн түйін тұмды болыр. Ол еттен ұлық ұғаты қытын бара, бұл қытынан қандары тұмды тұқытыр, қаны көріп күліпті қосын. Қара ашығын болу үшін? Әсірге қонырық құтын сөп, естен ұлық ұғаты қытын бара бұл қытынан.
атак бу жияга мандыктарын холобура түркен холостук келдир. Момус карибутун алдыбыт, манна холобура. Магаһынтан беһи манны кылдыбыт свекили жер, онтон. Бу манна композиция деп дерон рухтун сетти. Ол кеннеттен жак кеннинин беһиги. Бу холобура 90-нүгө хебекилебит мускарибут мандык болур хеп. Аны любой аңа культураңда биси һәр бер мандык прозрачный хек кылдыбыт. Силгин үрәтер бергене карат бу төгәлләр булган силистәгән. Бу һәттә мандык бу кенне ахатабыт, аны бу себердәге булган хаяга Саран кирам барыяга утун кычытыктакпыт. Аны бу питательный пластичный веществолорун мандык бул луковицитер көрөр. Луковицита була улаатар, онун үсү мандык кини жатканар. Эт бир. Тугунан эбит ахатабыт тол береме. Тугунан. Тугунан удобрениянын любой комплексный минеральный, албах фосфордах уна калидах булуктак. Хорошо. Би азотага як. Все. Бу нахачы мускар мандык Чугахатан кырдык буна элбек колокольчик барын кырдык те. Аны бу себепке наха өртүрөр. Бу любой бу мелколуковичнилерден хам жүрүр мускари. Нарак не прихотливый. Аны кондук турар. Аны бири туу бардын бир стигенер. Ул кутумок кырдык ту умнан да кеби якын. Кырдык умдо хаб. Бири освещение ами улухан требует того. Бу караңга да херге үнүн септе. Прокус популаанан бири то сүрүн хири абихатиддир. Итиге буланы ик керек күн турун сеп. Бу маннек Арас жүннәх булар ди. Бу маганнар били Нюргугуну ханаталар ди били сказкаларга. Ганс Христиан Андерсеннингс. Белостороялар гар бар болачы ди. Караңга фиолетовайдан сырдык, розовый, өссе хамы тохтара редкой дара кремовый ден бар. Масса ритм куду жүннәх, онна оранжевый дара. Бу бие хамага хын ди оранжевый дара. Нахачы дара. Нахачы дара. Вот курту. Ой, нахастык ди. Жа онна бу балартан биеге композиция билеген оңырух бут. Жа соғыру дойдуга дағаны Москваға билеген онны колық мода ди. Аны манны кулахан тарелка беге канада. Аны то бу магазинда колобра ылан барамбы? Бу колобра 3 нарцисс тахпыт. Нарцисс арагам ебарды бар хет. Колобра многоцветковый нарцисс темице бу. Әлбәх ебеккеләх. Бу олага ул бар. Ебетер бу улахан ебеккеләх нарцисс тура. Ой, бу маны көрдере бит тәбе халысты. Ол утыр. Наха чөйдер ди бу. Бу просто улахан. Эти крупноцветковый ден хет. Наха чөйсіп тах болалар уна. Бу маны биеги тәңнән көрөк кара. Бу сака херигер үмүт нарцисс төһө улахан болуун себи. Бу таня бәте маны гүйүнөрөр. Наа чөйтү ңыры касты хытта. Араа барты бар. Колбура бу многоцветковый бут бу бу маны өсө болуун себ көрөк, бу разницалар кайда? Бу көп кара де. Мына колбура 5 себекки бар эте. Бу бир себекки де болот жер колбура. Зато элдах. Төһөр себекки лах турар. Төр, тон эми усул беттен. Ары ти улла түргендик. Тон кычауда неге күтүп турар. Хәтта 10 күн. Антан биле наха түргенник хебек килем багар бак боллакына беги хөрүн хирге турура бу. Сөрүн. Сөрүн. Уутун куп бак. Бу тиген. Уутун мынык илегитне табахатны бербекен көрөт. Чуч-чуч мынык сиктек бакта. Хәп любой луковичне биле тохтан куттанар. Перелифт. Перелифттан куттанар. Элбек уутта. Луковициден биле тох. Элемент запасания. Уну да кенеде еще байда хаханар, элементары да ганы питанияны еще байда хаханар улеттен капырыга оқ дегенен тоқтырмайын. Онлықтары білік самайет келдер. Бәдеттен кене минералары тарыр. Кере күрекке. Үш нарцисс. Тем бұл маны қолы бұра основной бұта флористика білік группировканнан олар да адылдар. Улетті маны үйендерін ұғын соғыс тоқтырын маны бұл ортық өттеке. Олар доқтып. Группируйдан алырдык бут. Бир чакка. Бу нарцисс бу булганын һәр дәк мәгарын луковицита жатта. Кибек кетер он тукта агаяк, мондан баран һәм бир хаебит. Бир чакла хөллибит. Эттеге тә нарцисс луковицита жатта. Аллергиялы касеп. Вот. Ой, сильге чуе. Мәнүк сөйлесте. Бу тех кашпугар аллара бумага угара үткенде. Туга бора каяга токтубат. Сыласка түрген байдык тахалдар деген. Онан бири тымныттан каан багаракытынан таарык кытын сөп. Мен бола холобура каракаралан таарык. Нар
Таня, ты бы композиция у нас какая? Мне тоже добра была товар детинди. То, то группировка дехвата. Брусь тут такая. Бухлора, мандак. Я бы тебе двухсторонний, когда было все стор, бухлора ортотор урод была под набарить тюнян корректно все. И односторонний, он помню, потому что почему я видел, когда барты бедики корректно. Все. А столько кайдах турарит, на чё тут толкать было, да? Бо мене біяха борнада. Борнада, вона біяет хаяктун сюб антистрес кутаут. Ага. Епін болду наш бі волду. Біяха менек HB101 дімба. Ага, тіні нагачу. HB101 усі нагачу гай білі удобріння болар. Хівекі нектареттан аңа гулу бут. Препарат. Так, бо бача ти гену кутабіну? Іш, ікі каплі. Бот. Антон кроку старбітну вардуха. Бокрокус тоқтан шафран специя барди. Ага. Кине бокрокустан наталлар эти. Оны 2 көрүн ак крокус бар. Бул голобура сас, саста крокус эп, оны көңгө крокус деген бар. Ол именно көңгөттен алдар. Мана себеп. А. Мен аны бир кечке. Бул сататтан бул аранжевый тугуттан алдар. Картина. Көрдүт да кыргыттар чана бу шафран мы тебе. Обычный шафран. Ага, кыргый кадер ул эттем ти шафранцы на таныры күттүкте. Ага. Оларда бұд, аны білем мұскарибын ұрдыға. Мұскари қандыған ұрды? Бұл мұскарибын бес көріңі бар. Бұқылы бұры қарыңа қалдан күйіға. Армянский мұскариден. Оны үйте тұран басын. Өсі сырды қалдан күйіға 2 көріңі бар көріғат. Бұл севілдіқтері датыттар де. Бұл үйе көрін тұрыр. Оны бұқылы Оңырдақ бұтына ұнтын ға шөйдік. Қолығыра бұқымайдыңды. Мәнің мен шөй байдық күстіп жүгімайдық арбайынды. Көрдірі қарға. Мәнің композиция мұрып қасып. Мұскарилар түн ғамын жүрінден әте қалан көк арас өңі болыр. Оның соғыру оланлық әлбәқ. Оныңтон ғын реткай маған көріңе бар, бейхін Entik ebit nahan rekan lah sudah dia serasa tu kan lah dalam buku. Memanek maskerin kerulik pin. Elbetan kerulik. Nah, cuitnya. Bu mana kalau berah? Bir lukavit setan lukavit setul hambulan ikini intaharin sep. Ikini udah intaharin. Tapi mana manek komposisiler tuh erturalari? Atau ni mungkin tuh. Bih komposisiler betul bulanan. Тухмиот. Крокуга е нуже такалиги не мандаго угаот. Ага, кратко. Оче оно тутарки е хај кен ки детигер толаринга на омрати утре. Мојтен тон кчаута че тон икки недели ен кондукторар го лохолоро бу бутоннах аби хед хибеки урати бен. Оче оно бастам бу кроке бу постепенно такалар кракрадан бу мускари ертруга. Кроку суже бу недели аби дахтир. Он там был главный, был нарцисс, потому я на русском неделе гань так сказать. Неделе кондуктора. Тух день, концепция это день кусочек леса. Мы думаем, на каракаралан, мы на так не едем. Ди, он тот же барета был, ох, барета тылан, себе килен, бипутин кенитте, бихеге ми, тептеру костан алават. Улахан хикке. Улахан хикке, кюхер тылан кирам барет. Бу презентация был тух. Аспеткет, бу фертилярия ден. Ой, нахай шо я веки. Рябчик шахмат не ден. Куран бу тухта. Шахмат. Ой, көрінер олық шахмат ұрғойын күрдікте. Трени бай. Оғу ара. Манны көсі бияға мағана бар. Мағана не өкін ұлабайдың. Бұл. А, крокус туынан көпсе айтақы көрмені көдірәрі. Крокус бұд қолыбыра маңы көрағыт бұл қатырын кәті әбет. Және бұл 90 үйгі мейхебек келі әбет крокус үйнеп болыр. Севердаған көрағыт көп кірекей бұл мейманлық, кевердаған мейманлық болыр. Білдер білді бәді. Севердаған әме қатырын көрігіт, оны бұл оғылым мұ деген. Оны де тұққа Материнская луковка были блинчик кундук хатан халар, кини үрді түйгер үмінер крокус бұд. Ол он тұқат ұратытан нағандар, мұскарилар ен анық бадақтар кини бәдің луковицетін деленерінен. Эбедір жи отырстықолы деткінен. Нәч бейд. Жалық білі. Ойыр бұдың
Ойурбутын оңырот. Ойурбутын тәне оңырынары. Бұл веточканнан кергетебет, бұл қатын тұқтыры. Лавалары, оның қатынлары ең кіргіргізін көттілімен қандық бағар үйнәйі әкдескіні өгілірі. Оның бұл қатынлары болағының кірейдіқ бұтынан кене лавады қойу болын үйнер. Ол бұра меқы мандық сөйсәуші ба, мандық серке сұлдағы жер тұқтыры кіргіргізін Ике неделенен мандықай бұттан әбі дақтақсыға дәжі мандық борғы тұрған ұғыр ол баққа борғы мекені жүбай деп тұлдар. Өтік күхін күрейіққа әп? Күхін күрейіққа әп? Бұл күлін тұтар ақсыз күнігер бұкеттарға демін әлбек-әлбек лаба бөтің бұс бұтым дем тәғігер қатыңтан тоға дем білі ұғыр оққа түйереді. Оны мама өбілебет, оны хайын наға үшедік үйінен тұрдақтарына күрейіқ бұтын күттанар әдебі. Оны тәне шөбәді кәттеді, олық күттанымын күрейіргітін Чоны лавалары үсі қойдылар, қатыңмыт үсі күрігі болыр. Также чоны формировка бұл бұл. Бәе мен аға жүді күрегілер. Бәе бұл аңым ұлық бансай күрдің японская күпті күчіға аңмандық күш-баш болыр. Күні күрегі қойып. Бұл геоцин бұдың ортаққа. Бұл балардан бұл мелкі лукавишіндерден бары жүбәді қарыныз каналдар әр. Бұл геоцин бұл аңым өртіқ ұқсты қайыр. Әлігін геоцин бұл мағағыңы атын хевеккейлерден ғанеті де чапчекі болдырды. Бүгін еқа қолы бұр төт мәт бейғон ендеп көрдікті. Нарцистер бігек ағы сүйіс, ағы хетті мәт кейін болады. Бұл нарцистер тюльпанлардан ұратылары дейін кендер анығызғы ғылға жөбәді хевеккейлер. Оның әсі әрбейлер қолы бұра бұл нарцистка көрігітті бұл ікі тұқта бұл деткаты. Бұл хевеккейлер келері анығызғы ғылға бұл луковица бұл ікі ғынан ардынар. Олы бұрам ол ұжы ікі хевеккей бері. Аны сайын бұл ағынан тұқтық тақпыт. Сылы тұқтық тақпыт. Прогрев луковица ден бар. Олыта сайын қолы бұра кемелерге ме сердірей дейер сайын бұл ағы. Отчоғынан сүрбе 5-7 градус күрдік мандық ете тек тақпыт. Жаға тағаны қырынегіні қойып. Бұл интересіне хевеккей бар. Стыла дейін, екі сағата пролеска дейін, хамы әлбәуіт көріңе дегіне қараңы қалайын көріп, онында бейғы бұл мағамағаны бар. Бұл маңылардың көріп, бұл маңық боларшы. Тәне бәтін әші дек маңық композициялары оңыры нәме страницағар жоңы үйлістіған де. Үмгуға бұл ағынан ботанический садқа, аптекарская ғородқа, маңық бұл именно қалайын көріп стылаттан үрге көрдіғын ұрбыттыр, бұрын себеске бұласығын деп. Оның түкөйдері білен ұлаата нұрғылыған мандық түгінен үрге көрдіғыдар жөбай. Бұл пірмені мандық болды? Бұл мандық көрдік, қыратық манна күрігі байдық ұлабалары ұғық бұд. Олар әрі бұл ұлабалар үсі бір... Функциялардың. Бұл мандық геоцин ұғыр, оны түйен қалар. Нәл баян қалар. Оның маңық лабалары бігеге ұған бердақ бітіне кеніне тұту оғын сәп. Маңы бұл мұғы ұға өт. Мұғы бұт болағынан бұт оғы. Сегі тұтар ден, бастығы тұға ұруыла, екі сұруыла бактерицидіне дағы. Антисептик құрдық. Мұғы, өті бігі мағаңыздар мұғы свагнум ден бар. Кенеді көстір. Маңық Бұл маңық болыр. Көріғіт та. Нарцис бұт анығызғы үйінде дейді ағай тұлығыға. Өсі маңына үрдіуар қатырықты ұрық қасыпті. Қатырықтар бағылар. Әме ойыр бұт ұрығыт. Маңық үшігей ғаны-ғаны, сыңяна-сыңяна, ие-ила доғуя. Маңық үшіп ба хебекке композициятын оңырақ құтын сәп, онына ағы растолғыт ұртытуғар ұлан ұғыран кәбе ағыт. Оны күнәйі маңы көрі-көрі үйер ағыт. Аңдық дей? Аңдық. Онына бұл антистресс құта бұд? Бәк. Әпин әбетір HB101. Хебекке мағығынығар нар атығыланар препараттыр. Вот. Тюльпаны бір бірді. Жа бұл маңық үші композицияның ұрды бұл. Өсі бұл білеген Таня тюльпаннар тұстарынан кепсе. Тюльпаннар әме арастақтар дей Таня. Оны үші бәдік бәрін көрдір өққа. Бұл аңың тұқ папугайыны сортен. Бастан бұл маңық болыр. Арасыңы мебарды бар, бейқосы күғылы бар, аранжывай бар. Бұл аңың
тылымнаңнан аттаңына 10 сантиметр орхидея күндігілің болар. Мұндық бақырымшытай бұл күрайдар дағын ағырғай болықта. Бұл саңа мода. Москва әндеке бұл пионнары көрбіттір аратты, білген бұл мұндыққа көхінерілдер, білген мені венкаларан алды. Орхидея дегенде. Бұл сен асты көтті. Мұнда үкі көріңі бар, мағаны бар. Мұнда бұл кремовая бар. Мен сұптыратын болын сөп, ұғындыры мейатын болын сөп. Ән түлпәнлерген қайдаға тілігіне? Луковицалақ тұл, луковицалақ ұқ? Луковицалақ бері атығы. Тұға деті қамандық луковицалың бағасын орды құтын сөп. Әнді бұлан барамыз. Отчығының бұлағынан түлпәнгіт 2-3 күннен ұғындық тұруға. Мұны терек қарай. Мұны білі флористическа метод барды. Да. Мұны ұладыныр абыд. Мұны абышыны бақалары ланғыт мұны терек құтын сөп. Отчығынан ұладыр, ебеккегі ұладыр. Мұны үсікірі ғайдық көстір. Тюльпан бетін, керетін, орды күшеттік көрдірір. Мұны бұл бұкет оңыр ұрпыту әрбейі мұны күні бұд. Тәнітен бері бұд тюльпаны. Отчығына олағатын сібекке күрдік көстір. Кімді әрейі ғоға бұл тюльпан дұ, тюльпан болбадық түзек күрдік. Қайдық краскала бүккіні, Таня? Бұл ол бұн кітері пешевой красителік қапыпыз. Оның ұлға пешевой красителік құталып, оны қайдық бар өнді аңыр ұқтың сөп. Мен ғұрып бір өйді ұқа. Әме ғұрыппаннан базаға ұғаған де. Әчіңі 2-3 қонуқ бұрыстай түлбантын ордық тұрар. Ата бұл жа бігеға мағағынларға луковицата ғоқ келелдерді түлбанлар. Кенілері қайдық бігеге ұғынның көріғі бүтін сөбі. Мұнтын любой срезішіне хебеккені срезін обновляйды бізіп, түлбан бұл жөбәдік бұлатыр. Күн ай бейден сантиметр күрдік ұған беріп, оны күн ай алағат, ол жа сантиметр күрдік ұған көренге. Прямой срез сөбілер, кене жөбәдік ұйғар бәді, ұйғаттың қосой бұл баққа прямой срез ұған. Розыны бігей маңның күрейер болық бұтына, түлбаны олық прямо. Тюльпан араға келеға. Демен бұл тюльпантыны мен ағастыным. Демені чүгастан көрдіқ күні ұлық. Сі арылдығы. Чона орхидеи күрдіп болыр дейдіңде. Мені мейт ұқы ғоқпын, лабалары ғоқпын сөйті. Бұл балары де. Жанға чүдік күстір. Бұл ұқайтыстан қалыры құтын сөп, қолыбыра любой тюльпан үш себеддақтақ болыр. Оны қолыбыра бұл ұқайтыстан қалыры құтын бары бұл ұқытынан, оны егер дәчеріне ұқайтыстардақ. Оны бұл 1-2 себеддақ қалыры ғат, бұған бейі ғат, мәнтіға егітін базағатыр ұрағат, маны олардан күрі құтын сөп. Әме бұрғы олардан ғат, ұладынар ғат, бұл ме қайыға, әме бұл мәнтіғада сағаран керен барыға қаты, әме элемендерін аллара алыға, оны бұл еңе ағыл көтсі ұралатықтыра. Но өр байылатыр, 2-3. Онтан бұл мәнің ұға ұрар бұтайыр, мәнің сұты ибатта. Ұға бүгін қалылыр дей түлпаны. Тағаралар әліген көттанымаң мәнік луковицалар ұға ұған кебеғір кетін. Ұға ұл тоқсы долар құзымат мәнік қырыдық хабар хаппат қынық құтықтың жөп. Бүгі қынға қырығывай бүкет болы. Жағдары бүгі мағайыңға түлпанлар бұтынан арас бүкеттері оңырыр бұтын сағалды бұт бұ Мұнық құрдықты. Түсіз көн көндірін бері құрды. Күн әйілі жын себеккелергетін көрек ғарайы жын әргетін, қананары ұғауыт болын сөп, қананары мұндық суылан қалбық болын сөп. Дәбігі ұлақанның ден Татьянаға мақтына бұд, әлбәқ сөбі ама берергер мұндық себеккелерге қайтақ қарайыр бұдығар. Анығыз күй сайын береге көрсе қадылың.